Kripto Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar. İncelemelerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte merkezi ve merkezi olmayan borsalar için bir aggregator yani toplayıcı olan OpenOcean'ı inceleyeceğiz. O halde hiç vakit kaybetmeden geçelim. OpenOcean, merkezi ve merkezi olmayan borsalar için bir alım aracı olarak tanımlanabilir. Bir işlem çifti için tüm kripto para birimleri piyasalarında likidite derinliğine erişmesine izin vermeyi amaçlayan bir aggregator. Daha önce duymayanlar için bu kelimeyi şöyle açıklayalım. Aggregator yani toplayıcılar birçok çevrim içi kaynaktan ilgili içeriği veya verileri otomatik olarak toplayan web uygulamalarıdır. Verileri toplarlar ve son kullanıcılar için işleri daha kolay ve verimli hale getirmek adına hepsini tek bir yere koyarlar. OpenOcean'da kullanıcıları için çeşitli borsalardaki fiyatları alıp karşılaştıran ve en uygun fiyatları listeleyen bir sisteme sahip. İncelemeyi yaptığımız günlerde 10 farklı blok zincir ağını desteklediğini görüyoruz. Ancak kapsamlı bir yol haritaları mevcut. Yol haritalarını tamamlayana kadar daha çok ortaklığın geleceğini söyleyebiliriz. Binance Smart Chain, Ethereum, Tron, Solana ve Avalanche gibi ağları da hali hazırda desteklediğini söyleyebiliriz. İşlem hacmi olarak en büyük merkezi borsa olan Binance'i de sistemine entegre etmiş bulunuyor. Bunun şöyle bir önemi var. DEX'ler için en büyük problemlerden birisi likidite problemi. OpenOcean bu problemi aşmak adına işlem hacminin en büyük olduğu borsayla anlaşmış durumda. Bu açıdan oldukça önemli bir gelişme. Binance'in yanında başka büyük borsaları da sisteme entegre etmiş durumdalar. Bülent Hoca bu sistemin hayatı oldukça kolaylaştıracağını düşünüyor. Bu kadar kapsamlı bir DEX ve toplayıcı alım aracının henüz olmadığını, ileride yaygınlaşacaklarını ancak OpenOcean'ın bu sistemlerin kesinlikle öncüsü olacağını söylüyor. OpenOcean tam da bu yüzden önemli bir konumda. Peki OpenOcean neden kullanılmalı? Kripto sektöründe şu ana kadar merkezi borsalarla merkezi olmayan borsalar arasında fiyat karşılaştırmalı bir ticaret sistemi yoktu. Bunun yerine bazı kullanıcılar güvenlik ve akıllı sözleşmeler nedeniyle merkeziyetsiz borsaları tercih ederken bazıları da likidite seviyelerinin düşük olması ve itibari para birimleriyle işlem yapılması sebebiyle merkezi borsaları tercih eder. OpenOcean ise kullanıcılara her iki borsa türü arasında kolaylıkla işlem yapmayı sağlıyor. Bunun yanında Binance Smart Chain ve Ethereum ağında da stake yapma imkanı sağlamakta. Bu özelliğin kullanıcı açısından en büyük faydasını şöyle özetleyebiliriz. En ucuz alım için hangi borsanın tercih edileceğini araştırmak oldukça uzun zaman alabiliyor. Ayrıca her bulunduğunuz borsa içinse ayrı bir hesap açmanız ve eğer merkezi bir borsaysa KYC doğrulaması yapmanız gerekebilir. Tabii bunun yanında siz bu işlemleri yapana kadar alım fırsatı çoktan kaçmış olabilir. OpenOcean'la alım yapmak istediğiniz borsayı tespit edip uygulamadan hiç ayrılmadan alım ya da satım işlemini gerçekleştirebilirsiniz. OpenOcean 10 blok zincir ağı ve 50'den fazla borsada en iyi fiyatları kullanıcıları için bulmaya ve listelemeye çalışıyor. Bunu makine öğrenmesi ve gelişmiş algoritmaları sayesinde başarabiliyor. OpenOcean'ın geliştirdiği algoritmalarla daha kısa sürede daha az gaz ücretleriyle en uygun fiyatları bulup satın alma işlemini gerçekleştirebileceksiniz. Bazı ağlardaysa neredeyse sıfır işlem ücretiyle işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. ORN ya da INJ alımı yapılacağında bu kriptoların Ethereum ağ ücretleri oldukça yüksek olabiliyor. BSC ya da Avalanche'la alım yapıldığında ise çok daha ucuza işlem yapılabiliyor. Bu açıdan farklı ağların listelenmesi de önemli bir konu. OpenOcean'ın sahip olduğu kolay arayüz sayesinde birden fazla pozisyon açarak türev ticaretiyle karınızı en yüksek düzeye çıkarabileceksiniz. Merkezi borsalardaki birçok özelliği ve profesyonel trader araçlarında barındırıyor olması önemli bir özellik. Merkezi ve merkezi olmayan borsalarda spot ve vadeli işlemlerde bulunan arbitraj fırsatlarından yararlanabileceksiniz. OpenOcean farklı borsalar arasındaki en iyi fiyatı bulup listelemek için makine öğrenmesi ve çeşitli algoritmaları kullanıyor. Bu sayede kullanıcılarına en az hatayla en uygun fiyatları listelemeyi başarıyor. Tabii bu yapılan işlemler arka planda eş zamanlı olarak gerçekleştiği için kullanıcı açısından herhangi bir zaman kaybı yaşatmıyor. Normal bir borsada işlem yapmaktan bir farkı kalmıyor yani. Ancak OpenOcean'la en az kayıpla işlemlerini gerçekleştirebiliyorlar. OpenOcean farklı tecrübeye sahip kullanıcılar için farklı arayüzleri kullanıyor. Daha az tecrübeli ve gündelik kullanıcılar için basit arayüzü, tecrübeli ve kurumsallar içinse profesyonel arayüzü kullanmakta. Klasik arayüz daha basit bir kullanıma sahipken Pro arayüz tüm borsaları ve işlem çiftlerinin göründüğü bir tema kullanıyor. OpenOcean'ın birçok borsayla fiyat karşılaştırması yapıp en uygun fiyatlarını listelemesi belki de en çok arbitraj yapan kullanıcılar için avantaj sağlayacaktır. OpenOcean içerisinde
içerisinde listelenen borsalardan sistem sayesinde kolayca alım satım yapabilecekler. Daha önce bahsettiğimiz arayüzlerden Pro arayüzde arbitraj işlemi için çok uygun bir şekilde tasarlanmış. OpenOcean bu işlemi gerçekleştirmek için de otomatik bir yazılım özelliği bulunduruyor. Bu projeyi özel kılan en büyük özellik tabii ki de farklı ağları ve farklı borsaları aynı anda destekleyebilir olması. Daha önce de belirttiğimiz gibi Binance Smart Chain, Ethereum, Tron, Avalanche ve Solana gibi pek çok ağı destekler durumda. Bunun ne anlam ifade ettiğini şöyle açıklayabiliriz. OpenOcean sayesinde Solana ağı altında çıkan tüm projeler için farklı borsalardan alım satım yapılabiliyor. Bunun desteklediği tüm ağlar için gerçekleştiğini düşünürsek oldukça büyük bir yelpazeye sahip olduğunu anlayabiliriz. Bütün ağları destekliyor olmasının diğer bir avantajı ise zamanla Binance'ten bile kat be kat daha fazla kripto çeşidini alıp satma imkanı tanıyacak olmasıdır. Örneğin Binance'te olmayan bir kriptoyu Ethereum, Solana ya da Avalanche ağından almak gibi. Desteklediği ağlar gibi OpenOcean farklı cüzdanları da destekliyor. MetaMask, BSC Wallet, Wallet Connect, TronLink, Solid gibi birçok farklı cüzdanı destekliyor. Normalde DEX'lerde birkaç cüzdan opsiyonundan fazlasını görmeye alışkın değiliz. Ancak burada cüzdan opsiyonu maksimum olarak tutulmuş. DEX sunucuları normalde dünyaya yayılır. Bu durum merkezi borsalardan farklıdır. Sunucuların bu şekilde yayılması sunucunun kapalı kalma süresinin daha düşük olmasını sağlar ve ayrıca DEX'lerin saldırılardan etkilenmeyeceği anlamına gelir. Bunun nedeni sunuculardan birini çıkarmayı başarsanız bile tam ağ üzerinde çok az etkisinin olması veya hiç etkisinin olmamasıdır. Ancak merkezi bir borsada bir sunucuya girmeyi başarırsanız çok daha fazla zarar verebilirsiniz. Bu yüzden merkezi olmayan OpenOcean içerisinde yaptığınız işlemler daha güvenli ve sağlıklı bir şekilde gerçekleşir. Tüm bunlardan bahsettikten sonra gelin OpenOcean'ın web sitesine ve çeşitli istatistiklerine şöyle bir göz atalım. Bridge yani köprü sekmesinde neredeyse bütün köprüleri eklemişler ve hepsi aktif durumda. Bu liste gerçekten durmaya niyetleri olmadığının ispatı niteliğinde. Hemen yanındaysa Go Advanced sekmesiyle Pro görünüme geçiş yapabilirken devamında Go Swap sekmesine basarak klasik moda dönüştürebilirsiniz. Earn, kazanç sekmesine geldiğimizde Pools yani likidite havuzunda iki farklı kripto para koyarak ikisinin arasındaki satıştan kazanç sağlayabiliyorsunuz. Likidite havuzlarıyla borsaya ortak olarak satışlardan ufak çaplı paylar alabilirsiniz. Farm kısmındaysa yaptığınız havuzu farma dönüştürdüğünüzde iki farklı kriptodan kazanmak yerine işlemi gerçekleştirdiğiniz yerin kendi jetonundan ya da önerdiği başka bir projenin jetonundan daha yüksek miktarlarda kazanç elde edebiliyorsunuz. Vault kısmını otomatik farming olarak nitelendirebiliriz. Farming'in devamlı işlem ücreti ödemeden ve telefon ya da bilgisayar başında olmanıza gerek kalmadan otomatik olarak sürekli üstüne konularak kazanç sağlayabildiğiniz halidir. Login sekmesinden kayıt işleminizi gerçekleştirebilir ve tek seferliğe mahsus Know Your Customer yani müşterini tanı başlığı altındaki bilgilerinizi girerek kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Hemen sağında bulunan cüzdan bağlama sekmesinden oldukça geniş alternatif ağ ve cüzdan seçeneklerinin bulunduğu listeden size uygun olanları seçebilirsiniz. Proje ile ilgili CoinGecko'da yer alan verilere göre toplam arzı 1 milyar. Eğer OpenOcean'ı kendisi gibi toplayıcı olan OneInch ya da Uniswap ile kıyaslarsak onların da aynı şekilde. CoinMarketCap verilerine göre %15'i salınmış durumda. Dolaşımdaki arzı 150 milyon. Şu anki fiyatının ise 29 sent olduğunu görüyoruz. Fiyat başlangıçtan bu yana 20 sentin altına hiç düşmemiş. Eylül'de ise 1 doları görmüş. Bu bize alım için makul seviyede olduğu izlenimini veriyor. Güncel cüzdan sayılarına geldiğimizde projenin BSC ağında 41.000, Ethereum ağında yaklaşık 2300, Avalanche'da 890 ve Polygon'da ise 450'den fazla aktif cüzdan olduğu görülüyor. Nereden alabilirim sorusunu sormaya hiç gerek yok. Bulmakta zorlanacağınızı hiç düşünmüyoruz. Bütün platformlarda ve neredeyse bütün merkezi borsalarda mevcut. Vesting Schedule yani projenin hak ediş tablosuna geldiğimizde buradaki güzel nokta jeton dağılımının 60 ay yani 5 yıl gibi makul bir süreye bölünmüş olması. Düzenli bir salınım mevcut. Şu an %15'i gerçekleşmiş durumda. Kalan kısmı 4,5 yıl boyunca yavaşça salınacak. 36. aydan sonra yani 2,5 yıl sonra bir kırılma var. Buradan sonra kilit salınımı daha dinginleşmeye başlayacak.
Her şey yolunda giderse çok iyi fiyatlanmaya başladığını görüyor olacağız. Projenin jeton ekonomisine baktığımızda gözümüze ilk çarpan konu likidite madenciliğinin 5 yıla yayılmış olması. 5 yıllık bir süreye yayılmış olması likidite sorununu çözecektir. Bunun için de iyi bir kaynak ayırdıklarını söyleyebiliriz. Gözümüze çarpan başka bir detaysa ekip için bizim makul gördüğümüz seviyenin biraz üstünde kaynak ayrılmış olması. Bu sınır fazla aşılmamış ancak yine de bizim makul gördüğümüz seviyenin üstünde olduğunu belirtmekte fayda var. OpenOcean'ın 2020'den başlayıp 2023'e kadar uzanan oldukça detaylı bir yol haritası var. Yol haritasını biraz detaylı incelediğimizde ekibin kararlı bir şekilde ilerlediğini görüyoruz. Verdikleri süre biraz daha uzayabilir. Kripto projelerinde sıkça gördüğümüz bir durum. Bülent Hoca da böylesine detaylı ve büyük bir proje için yol haritasının bu kadar uzun olmasının bir sorun olmayacağını, kabul edilebilir bir süre olduğunu söyledi. Bülent Hoca ayrıca yol haritasında yarıya gelinmesinin alım açısından da önemli bir fırsat olduğunu düşünüyor. OpenOcean'ın fiyatı oldukça düşmüş durumda. Bu seviyelerde alım yapmanın bir diğer artısı ise IDO satışlarındaki gibi paranızın kilitli kalmayacak olması. OpenOcean bu açıdan da oldukça güzel bir yerde bulunuyor. Şirketin kurucusu trading sistemleri üzerinde 12 yıllık bir tecrübeye sahip. Bunun yanında 6 yıldır da kripto protokolleri üzerinde çalışıyor. Diğer kurucuysa finans üzerine yüksek lisansla uzmanlaşmış birisi. Aynı zamanda çeşitli şirketlere danışmanlık yapmış. Akıllı kontratlar üzerine uzmanlaşmış olan Lawrence ise daha önce IBM ve HP gibi büyük şirketlerde çalışmış durumda. Her zaman dediğimiz gibi bir projenin başarıya ulaşmasındaki en büyük etken kesinlikle takım ve takımın çalışma disiplini. Bu yüzden takımdaki üyeleri incelemenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Aslında partnerler için çok konuşmaya gerek olmadığını düşünüyoruz. Ekranda yer alan şirketlere ve blok zincir ağlarına bakmak bile yatırımcı kısmında ne kadar güçlü olduklarını gösteriyor. Projenin sosyal medya tarafına baktığımızda ise Telegramlarında 50.000'e yakın üyeye ve Twitter hesaplarında ise 186.000 takipçiye sahip olduklarını görüyoruz. Özellikle Twitter ve Telegram'da oldukça güçlü bir topluluğa sahip olduklarını söyleyebiliriz. Twitter için 186.000 takipçi oldukça yüksek. Projenin Twitter, Telegram ve Discord kanallarına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. OpenOcean uygulamak istediği teknoloji bakımından oldukça iddialı bir proje. Yapmak istediklerinin yarısını da şu an gerçekleştirmiş durumda. Bu oldukça önemsediğimiz bir durum. Fiyatsa alım için gayet iyi seviyelerde. Tamamen olmasa bile kilit salınımlarda mesafe kat etmiş durumdalar. Bunu pekala olumlu buluyoruz. En önemli özelliklerinden birisi ise merkezi ve merkezi olmayan borsaları birleştiriyor olması. Bu borsalar içindeki en uygun fiyatları listelemesi ve kullanıcılar için arbitraj imkanı sağlaması oldukça önemli. Çünkü bunun için özelleşmiş bir arayüze sahipler. Listelemenin dışında kendi içerisinde alım-satım imkanı sağlaması da kullanım için gayet faydalı. İleride bu tip sistemlerin yaygınlaşacağını tahmin ediyoruz. OpenOcean ise bu tip sistemlerin öncüsü olacak konumda. Her zaman dediğimiz gibi bir projenin başarısı ekibin çalışmasına ve sağlam bir topluluk oluşturmasına bağlıdır. Bunları sağladığı sürece OpenOcean'ın özellik ve teknoloji olarak birçok rakibini geride bırakacağını ve başarıya ulaşabileceğini söyleyebiliriz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.